Aruba nos ta keda nan for di Williamsport na unda cu Aruba a hunga nan prome wega internacional awe contra Mexico y e wega a termina dos sero pa Mexico na unda cu ta tin un total di tres hit y sero eror pa Mexico. Mientras tanto Aruba tabata tin sero hit y dos eror. Esaki tur e wega aki a sosode na unda di dos inning un careda ta drenta y e di cuater inning tabata tin un dead ball y asina e wega a avansa y ora e di dos careda drenta. Pero danki na RBC, FCCA, AIB y Dufry mi por presenta bosonan e coach manager cu ta Elwin Rincones cu lo bay duna mas detayes y con kico e mes ta pensa riba nan prome wega di awe. Bueno, mi ta kere nos a cuminsa un poco friu. Mi ta haya cu nos a haci un par di eror mental mal ora. Tur e karedanan ku nan a score ta kareda sushi. Dus mi ta kere na final di dia dos sero ta score hopi sera. Dus nos mester bati si. Nos basa eror mental pero nos a bin bek anto hasi konan bon. I mi ta kere net ora nos bati kuminsá lanta nos ta den bòm di sinku i nan kaba. Nos a habri habri di seis ku un bon bataso di Henry Cranston straight riba e pitcher ku si esei a pasa bai center field por ta por a duna nos chèns pa hasi hugada. Pone kos pasa, pero mi ta kere nos a kuminsá poko friu tambe mirando e magnitud di e kampionato. Promé ku e kampionato a kuminsá, promé ku e wega a kuminsá di trimpansa den batting cage, bin aki nan nan saka bini pa trae apertura den solo di nuebe ora mainta i di bia subi vèlt hunga honor. E ta un dia largu pa nos, entonces mi ta kere gana tambe mester get used ku e sistema ku ta trae. Mi ta kere chega nan padilanti, nos tin tur e parti di produkshon mas, dus bo ta bin train i hunga bo wega di bia. Nos ta keda un langa dag. Mi a sinti si ke gainan por hasi kos ki nan por hasi koki fásil, nan por e. Bai dos sero no skor di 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 bèrgwensa. Nos tin ku bati. Nos nos ta konosí pa tur tim ku ta bati. E gai ke ta tira un bon velosidat pero ta algu ku nos no por bati. Pero pa whatever reason nos no ta friu. I un kos importante mi ta kere tambe ta ku a keda nan strike zone ta hopi grandi. Ya tin kaminda den mi opinion asta strike zone ta demasiado grandi. Pero ya, ta lokal nan ta kanta kinan i bo tin ku sali para kla pa pa biba kuné pasobra nan ta bai kambia pa bo. Es hopi skina nan afó rekta nan haltu nan ta kanta nan kinan algu ku seka nos na Aruba por ta no ta pasa i nos ta papia erover. Nos ta sinta na mesa nos ta kombersá erover. Nos ta splika nan ku strike zone ta grandi bo tin ku saka bo mano. I hopi di e ponchinan ta ta riba skina afó ku nan no ta gusta pero ku akinan nan ta kanta nan rekta haltu tambe. Bueno, nos tin ku bai bèk regroup. Right, mi ga hopi team, mi mes ta maneha hopi seleccion cu ta sali perde prome wega, y dje nan sa sali bi bek gana tur e weganan necesario pa yega den semifinal. Y sa algo cu nos mester bay haci. Double elimination ta taki, no tin tempo pa perde niun wega mas. Nos ta drenta den loser bracket, nos mester bay hunga hoki mas wega, ta bira mas uso di pitcher, pero nos mester sali gana dje bou nan pa saca nos mes di bou y pone nos bek ariba. Nos tin cu bay sinta traha papia bek pa conan cu no bay bon, sigur sigur nos ta traha riba nos bateo. Nos pecheo no bay malo, right, Naifmar a tira bon, aki hay un dos dead ball net a mal ora. Pero mi ta kere sowieso e ta tin un bon dominio. Nan no bati gran kos tampoco, nan bati tres hit, right? Dus mi ta kere nos mester bai regroup back nos bateo vooral. Mi ta nos defensa ta bon, e tin un error aki aya, pero nos tin bai traha riba nos bateo pasobra nos mester bati. Picheo por wanta, fildeo por por ta bon, pero si nos no bati nos ta kareda. Bueno, mi ta kere den momento kaminda ta ta un sero, mi no ta haya ke ta tirando malo. Trese cambio p'e momento enanan ta tin un relevo p'e, pero ami ta ta direct ta ta tirando malo, mi ta guarda mi ta kere e dead ballnan ta ta poko net, tur dos dead ball ta tin dos strikes riba bola, right, ta ta dal dead ball sin no ta su intencion, en ta sali tira dead ball, pues mi ta kere Madonia confiansa tog caminda ta einan, vooral mirando cuanto wega bo ta drenta den dje ora bo ta den loser bracket, dus mi ta kere gasta un pitcher mas zomaar. Nos e wega no ta skor habrí, ya. Dus, pero mi ta kere ku nos lo bin bèk, nos lo regroup, nos lo drecha i nos lo sali sali gana e siguiente partido. Bueno, kabes den laira, mi a bisa nan tin kabes den laira, esaki ta un serie mundial, tur hende ta bin pa gana. Nos ta gusta wak serienan mundial den tur sentido, hasta futbòl. Tur hende ta bin pa gana. Nos a ke wak Kopa di Zuid-Amerika i Kopa di Europa. Tur tim chikit a bin i tur tim grandinan ta loke kabes. Dus tur hende ta bin pa gana. Dus loke mi ke bisa ta. Sali perde dos sero ta parti di un competencia di mundial. Nos mester zorg pa nos drecha loke no a bay bon pa nos bin bek y pa nos por gana e partido siguiente y one day at a time gana cada wega cu ta necesario pa pone nos bek den e posicion di ta pa clasificacion.